Alleluja, Alleluja, Alleluja. Tu niebieskich zawitał, jak głos licznych gwiazd zawitał. Po śmierci świat nam pokazał. Alleluja, Alleluja, Alleluja. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. I z duchem Twoim. Witam wszystkich w kolejnym tygodniu wielkanocnym. Rzeczywiście Chrystus zmartwychwstał, ponieważ tu zbieramy się. Gdyby nie zmartwychwstał, to nadaremne byłoby nasze przyjście do tej oto świątyni. Ten porankowy, piękny dzień, gdzie można było jeszcze spać i spać, a my już chcemy Pana Boga tu najechać. I bardzo dobrze. Msza święta jest sprawowana za zmarłych. Jadwiga, Felix, Władysław, Elżbieta, prosząc dla nich o radość życia wiecznego w Królestwie Niebieskim. Przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć tą najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się nie zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który zgładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Pan, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, chwalę Boga Ojca. Módlmy się. Boże, Ty przyprowadziłeś młodość ducha swojej wiernym. Zachowaj ich w radości i spraw, aby cieszą się odzyskanej godności przybranych dzieci Bożych. Z ufnością oczekiwali chwalebnego dnia zmartwychwstania przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. W dzień Pięćdziesiątnicy stanął Piotr razem z 11 i przemówił donośnym głosem. Mężowie Judejczycy i wszyscy mieszkańcy Jerozolimy, przyjmijcie do wiadomości i posłuchajcie uważnie mych słów. Jezusa, Nazarejczyka, męża, którego posłannictwo Bóg potwierdził wam niezwykłymi czynami, cudami i znakami, jakich Bóg przez niego dokonał wśród was, o czym sami wiecie, tego męża, który z woli, postanowienia i przewidzenia Bożego został wydany, przybiliście rękami bezbożnych do krzyża i zabiliście. Lecz Bóg wskrzesił go, zerwawszy więzy śmierci, gdyż niemożliwe było, aby ona panowała na nim. Dawid bowiem mówił o nim. Miałem Pana zawsze przed oczyma, gdyż stoi po prawicy mojej, abym się nie zechnął. Dlatego ucieszyło się moje serce i rozradował się język mój. Także i ciało moje spoczywać będzie w nadziei, że nie zostaniesz duszy mojej w otchłani, ani nie dasz świętemu Twemu ulec skaszaniu. Dałeś mi poznać drogi życia i napełniesz mnie radością przed obliczem Twoim. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Ukaż nam, Panie, Twoją ścieżkę życia. Ukaż nam, Panie, Twoją ścieżkę życia. Zachowaj mnie, Boże, ochronię się do Ciebie. Mówię do Pana, Tyś jest Panem moim. Pan moim dziedzictwem i przeznaczeniem, to On mój los zabezpiecza. Ukaż nam, Panie, Twoją ścieżkę życia. Błogosławię Pana, który dał mi rozsądek, bo serce napomina mnie nawet nocą. Zawsze stawiam sobie Pana przed oczy. On jest po mojej prawicy, nic mną nie zachwieje. Ukaż nam, Panie, Twoją ścieżkę życia. Dlatego cieszy się i moje serce i dusza raduje, a ciało moje będzie spoczywać bezpiecznie, bo w kraju zmarłych duszy mej nie zostawisz i nie dopuścisz, by pozostał w grobie. Ukaż nam, Panie, Twoją ścieżkę życia. Ty ścieżkę życia mi ukażesz i pełnię Twojej radości i wieczną rozkosz po Twojej prawicy. Ukaż nam, Panie, Twoją ścieżkę życia. Czytanie z pierwszego listu świętego Piotra Apostoła. Bracia, jeżeli ojcem nazywacie tego, który sądzi, nie mając względów na osobę, ale według uczynków każdego człowieka, to w bojaźni spędzajcie czas swojego pobytu na ojczyźnie. Wiecie bowiem, że z waszego odziedziczonego po przodkach swego postępowania zostaliście wykupieni nie czymś przemijającym, srebrem lub złotem, ale drogocenną krwią Chrystusa, jako baranka niepokalanego i bez zmazy. On był wprawdzie przewidziany przed stworzeniem świata, dopiero jednak w ostatnich czasach się objawił ze względu na nas. Wy przez Niego uwierzyliście w Boga, który wzbudził Go z martwych,
i udzielą mu chwały. Także wiara wasza i nadzieja są skierowane ku Bogu. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzieci. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Panie Jezu, daj nam zrozumieć Pisma. Niech chwała nasze serce, gdy do nas mówisz. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Oto dwaj uczniowie Jezusa tego samego dnia, w pierwszy dzień tygodnia, byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej 60 stadiów od Jerozolimy. Rozmawiali oni ze sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali ze sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były niejako na ujęciu, tak, że go nie poznali. On zaś ich zapytał, cóż to za rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze? Zatrzymali się smutni, a jeden z nich imieniem Kleofas opowiedział mu, ty jesteś chyba jednym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się w tych dniach stało. Zapytał ich, cóż takiego? Odpowiedzieli mu, to, co się stało z Jezusem z Nazaretu, którego Bóg, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu. Jak arcykapłani i nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A myśmy się spodziewali, że właśnie on miał wyzwolić Izrael. Teraz zaś po tym wszystkim, dziś już trzeci dzień, jak się to stało. Co więcej, niektóre z naszych kobiet przerodziły nas. Były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wrócili i opowiedziały, że miały widzenia aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich, o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czy Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swojej chwały? I zaczynając od Mojżesza, poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakby miał iść dalej. Lecz przymusili go mówiąc, zostań z nami. Gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dał im. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął z ich oczu. I mówili nawzajem do siebie, czy serce nie powało was w nas? Kiedy rozmawiał z nami w drodze i Pismo nam wyjaśnią, w tej samej godzinie wybrali się i wrócili do Jerozolimy. Tam zostali zebranych 11 i innych z nimi, którzy im oznajmili. Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Co może człowiekowi przeszkadzać widzieć innego człowieka? Co może mi przeszkadzać zauważyć miłość do drugiego człowieka, że drugi człowiek wszystko robi dla mnie? To samo, co przeszkodziło dokładnie tym uczniom, którzy dzisiaj byli w drodze zobaczyć Jezusa, który również szedł z nimi, zdążał do tej samej wsi, w tym samym kierunku. Czyli zapatrzenie się w swój własny problem. Tylko kiedy człowiek jest zapatrzony na swoim własnym problemie, nie zauważa Jezusa Chrystusa. Tak jak ci dwaj uczniowie. Ale również przypomnijmy Marię Magdalenę w pierwszy dzień, kiedy poszła, aby, wiadomo, namaścić ciało Jezusa. Miała swoje olbrzymie plany. Już wiedziała, że przyjdzie, przytuli to ciało, jeszcze raz może ucałuje, namaści ciało Jezusa Chrystusa. A tu przychodzi grób pusty, plany popsute. To co jeszcze nam może przeszkodzić? Zobaczyć Jezus, nasze osobiste plany. Ktoś bardzo mądrze powiedział: chcesz Pana Boga rozśmieszyć? Powiedz mu o swoich planach. I w dzisiejszym świecie to widać. Proszę bardzo. Plany były zrobione, ale Pan Bóg, wiadomo, posłał to wypróbowanie, które w dzisiejszym świecie cała ludzkość przeżyła. I sporo osób odwoływało swoje wyjazdy, swoje urlopy itd., bo nie da się. Również Maria Magdalena, że Jezus Chrystus objawił się jej, a ona go nie rozpoznała. Za pierwszym razem. Myśląc, że to ogrodnik mówi: oddaj ciało Jezusa, żeby go uprawić. Chociaż przedtem anioł zjawił się i powiedział, że Jezus Chrystus zmartwychwstał. Ale Maria Magdalena dalej jest i myśli sama o sobie, że ktoś zepsuł jej plany. I nie rozpoznaje w tym wszystkim Jezusa Chrystusa. My w swoim życiu również, kiedy stroimy plany i coś nie idzie tak, jak my chcemy, to nie rozpoznajemy w tym rękę Bożą, która rzeczywiście w dniu dzisiejszym, ta sprawa, która nie udała się, to ona dla mnie jest zbawienna. Bo inaczej by nie było. Kiedy Maria Magdalena rozpoznaje Pana Jezusa? Kiedy mówi: Maria. Kiedy mówi do niej Pan Jezus. I wtedy dopiero tej dzisiejszej Ewangelii, którą przed chwilą usłyszeliśmy, sporo czasu Jezus szedł z uczniami do Emaus. My też jesteśmy w drodze do Emaus. Wszyscy podążamy w jednym kierunku. I ciekaw jestem, czy zauważamy Jezusa? Bardzo często nie. Nawet ja, ksiądz Jan. W tych różnych sprawach, które robię, które wykonuję. Jesteśmy w drodze i bardzo często Pan Bóg chce, abyśmy na chwilę, przynajmniej na chwilę, usłyszeli Jego głos. Uwierzyli w Pisma, które były powiedziane, które czytamy bardzo często, ale posłuchali w Kościele. Zobaczmy na tych dwóch uczniów. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakby miał iść dalej. Lecz oni przymusili go, mówiąc: zostań z nami. Czemu przymusili? Zostań z nami. Co w ich sercu zmieniło się? Że im dobrze było z tym człowiekiem. Słowo Boże, które oni usłyszeli, ale jeszcze serce nie otwarli. Jeszcze nie otwarli. Bo tak dzieje się z człowiekiem. Człowiek czasami przymusza siebie, aby pójść do kościoła, aby pomodlić się. I to jest ten przymus. Ale nasze serce tak naprawdę otworzy się na Bożą łaskę,
Wtedy, kiedy uwierzymy w Słowo Boże. Dokładnie tak. Kiedy przymusimy Pana Boga, przymusimy siebie. Czemu? Bo Pan Bóg daje każdemu człowiekowi wolność. I w tej wolności my wybieramy. Diabeł nie może nas przymusić, wziąć naszą rękę, abyśmy zrobili jakiś grzech. Popełnili. Nie. Diabeł bardzo boi się, jeżeli my przeciwstawimy się temu. Święty Piotr w dzisiejszym drugim czytaniu, które przeczytaliśmy. W ogóle święty Piotr bardzo piękne te czytanie, list, który napisał, można go słuchać i czytać. Jeżeli ojcem nazywacie tego, który sądzi nie mając względu na osobę, ojcem. Czy my Boga nazywamy ojcem? Ale ojciec również to ten, który sądzi. Ojciec wraca z pracy, pyta u matki, jak tam dziecko, jak tam córka, syn, jak rozrabiali, no to będzie naganne. A jak byli grzeczni, jak pomagali w domu, to będzie pociecha, będzie radość z tego wszystkiego. I o tym dzisiaj mówi święty Piotr. Święty Piotr, który sam kilkakrotnie wyrzekł się Pana Jezusa. Zdradził Go. Uciekł przecież. Nawet już widział Jezusa zmartwychwstałego. Ale usłyszymy, że znowu pójdzie nad brzeg, na morze, aby łapać ryby. Zapomnij o Jezusie zmartwychwstałym. To bardzo często w naszym sercu tak dzieje się, że my zapominamy, że Bóg rzeczywiście zmartwychwstał. Tak jak powiedziałem na początku mszy świętej. Chrystus prawdziwie zmartwychwstał. Bo gdyby tego nie było, daremne nasze tu spotkanie i siedzenie, daremne nasze wstawanie tak wczesne. Ale dalej w Piśmie Świętym czytamy. Ale Pan swoich wybranych nawet darzy kiedy? Pamiętacie? We śnie. Umiłowanych swoich Bóg darzy we śnie. I zobaczmy na tych dwóch uczniów. Będziemy tak trochę skakać. Ci dwaj uczniowie prawdopodobnie zobaczyli, że dzieją się rzeczy złe. Z jedyną stroną, z apostołami, którzy byli. Że apostołowie nie wiedzieli, co się dzieje, co się stało. I ci dwaj uczniowie postanowili, że nie. Oderwał się od apostołów i pójdą z Panem. Chcieli wyrwać się z tego, aby na osobności porozmawiać, bo dokładnie tak jest dzisiaj napisane było w Ewangelii. Oni szli i rozważali między sobą, co w tych dniach wydarzyło się. Bo mieli myśleli, że on będzie przywódcą, wielkim królem. A my czego oczekujemy od Pana Boga? Jakie nasze chcenie? Gdzie jest nasze serce? Bo rzeczywiście, jak poznamy Boga, to nasze serce rozładuje się prawdziwą radością. Nie byle jaką. Radość, która nie przeminie. Radość, która nie jest chwilowa. Ktoś może mieć radość chwilową z jakiegoś grzechu. Ktoś może mieć radość chwilową z jakiejś rzeczy, którą otrzyma. Póki nie zepsuje się, albo póki nie znudzi się. Człowiek kupuje telefon nowy. Fajnie jest, póki nie wiecie, nowa generacja wyszła. Brzmi fajnie. Już trzeba go wymienić i znowu radość szukać. Nowej radości szukać. To jest jeden z przykładów. Ale w czym moja radość? Czy rzeczywiście kocham Pana Boga? Czy tęsknię za Nim? Dwaj uczniowie wyrwali się z tego kiepskiego myślenia apostołów. Uciekli stamtąd. I kiedy uciekli i rozważali o tym wszystkim, spotkali Jezusa. Jezus sam przyszedł do nich. Co dzieje się z człowiekiem, który dobrowolnie chce oderwać się od grzechu swego? Bóg jest z nim i idzie krok w krok i próbuje wytłumaczyć życie. Prawdziwe życie, do którego człowiek został powołany.
Niech ten karygon, który w dzisiejszym pierwszym czytaniu Dziejów Apostolskich, czyli karygon coś bardzo ważnego, co nie jest podważane, co mówi Piotr. W dzień Pięćdziesiątnicy stanął Piotr razem z 11 i przemówił donośnym głosem: mężowie Judejczycy i wszyscy mieszkańcy Jerozolimy, przyjmijcie do wiadomości i posłuchajcie uważnie mych słów. Jezusa Nazarejczyka, męcza, którego posłannictwo Bóg potwierdzał wam niezwykłymi czynami, cudami i znakami, jakich Bóg przez niego dokonał wśród was. O czym sami wiecie, tego męża, który z woli, postanowienia i przewidzenia Bożego został wydany, przywiliście rękami bezbożnych do krzyża i zabiliście. Lecz Bóg wskrzesił go, zerwawszy więcej śmierci. Piotr, który sam kilkakrotnie wyrzekł się Pana Jezusa, zdradził go. Bóg może tylko nas wtedy do siebie pociągnąć, kiedy my rzeczywiście upadniemy na same dno grzechu naszego. Tam, gdzie nasze serce rzeczywiście ponadto ciągnie. I od tego odebijemy się do góry i polecimy myślami, aby w walce zwalczyć nasze grzechy. I może nigdy nie zwyciężymy, ale najważniejsze, że poznamy, z czym mamy walczyć. Bo bardzo często my chodzimy i nam się wydaje, że my idziemy w dobrym kierunku. Tak jak ci dwaj uczniowie. I wydawało się, że idą w dobrym kierunku. Ale jednak, kiedy spotkali Boga, kiedy spotkali Jezusa w swoim życiu jeszcze raz, zrozumieli, że nie, czego zawracać i nieść tą radosną nowinę całej ludzkości. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny w Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia wstąpił z nieba i ze sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem. Został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak poznajmy Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół, wyznany jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Jezus jest tutaj z nami, tak jak był z uczniami idącymi do Emaus. Mówimy się, byśmy przez wiarę zobaczyli Go w znakach świętej liturgii, a zwłaszcza w drugim człowieku. Módlmy się za Ojca Świętego, by swoim słowem i pełną miłością postawą przybliżył ludziom Jezusa. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za obrońców przyrody, aby na wzór świętego Franciszka z Asyzu, kochając Boga,
we wszelkim stworzeniu, uratowali środowisko naturalne od niszczenia. Ciebie prosimy, Wysłuchaj nas, Panie. módl się za kapłanów i zakonników, aby w ich życiu wierni zobaczyli Chrystusa. Ciebie prosimy, Wysłuchaj nas, Panie. módl się za nas samych, byśmy poznali Jezusa w Słowie Bożym, w Eucharystii, a także w ludziach potrzebujących pomocy. Ciebie prosimy, Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za naszych bliskich zmarłych. W sposób szczególny polecamy Panu Bogu świętej pamięci Jadwiga, Felix, Władysławu, Elżbieta, prosząc dla nich, aby mogli przebywać razem z Jezusem zmartwychwstałym w niebie. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się o uratowanie świata od tej choroby niebezpiecznej epidemii. Również za wszystkich, którzy chorują, za lekarzy i również za tych, którzy zmarli. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się o łaskę obfitego deszczu, aby na ziemi nie było głodu. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Panie, który ukryłeś swoją potęgę w przyrodzie swojej miłości w sercu dobrych ludzi, a swoją prawdę w nauce Kościoła, pomóż nam Ciebie poznać i ukochać tutaj na ziemi, byśmy się z Tobą mogli cieszyć przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Wyjdziesz ze śmierci, piekła i szatana, wychodzi z grobu, dnia trzeciego rana. Naród niewierny tworzy się przestrasza, na cud nasza. Alleluja. Ziemia się trzęsie, strasznie grobu wiesza. Anioł wstępuje, niewiastę pociesza. Patrzcie, tak mówi, grób się pusty został, Pan zmartwychwstał. Alleluja. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę Twoich, na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, przyjmij świąteczne dary Kościoła i skoro dałeś mu powód do tak wielkiego wesela, udziel pełnej radości wiecznej przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z nami. I z duchem Twoim. Górę serca. Znosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Wolny to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i chwalawierne, abyśmy Ciebie, Panie, zawsze sławili, a zwłaszcza w tym czasie uroczyście głosili Twoją chwałę, gdy Chrystus został ofiarowany jako nasza łaska. On bowiem jest prawdziwym barankiem, który zgładził grzechy świata. On przez swoją śmierć zniweczył śmierć naszą i zmartwychwstając przywrócił nam życie.
Dlatego pełnię łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, i słusznie Cię zbawi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz ludzko, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechu. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając Boże zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i niewystąpienie, oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modłów tę żywą i świętą ofiarę. Wejrzyj na dar swojego Kościoła i przyjmij ofiarę, którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posileni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą Bogorodzicą Maryją, ze świętym Józefem, jej ulubieńcem, ze świętymi apostołami i męczennikami, ze świętym Michałem Archaniołem, aniołami, świętą siostrą Faustyną, Janem Pawłem II, błogosławionym Bronisławem Markiewiczem i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie.
Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemi, a więc Twojego sługę, naszego papieża Franciszka, naszego biskupa Tadeusza, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. W miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednąć ze sobą wszystkie swoje dzieci rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swego królestwa naszych zmarłych braci i siostry, polecanych w tej mszy świętej, oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, przekaże cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy. Dlatego ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie budź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami: pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godny, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
bądźże pozdrowiona, Hostyja żywa, której Jezus Chrystus bóstwo ukrywać. Witaj Jezu, Synu Marii, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostii. Witaj Jezu, Synu Marii, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostii. Bądźże pozdrowiony, drzewo żywota, niech kwitnie niewinność, anielska cnota. Witaj Jezu, Synu Marii, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostii. Witaj Jezu, Synu Marii, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostii. Bądźże pozdrowiony, Baranku Boży, zbaw nas wybierz Pański, nas zwyciężoży. Witaj Jezu, Synu Marii, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostii. Witaj Jezu, Synu Marii, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostii. Bądźże pozdrowiony, anielski chlewie, Ty tu sakramencie, wielbimy Ciebie. Witaj Jezu, Synu Marii, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostii. Witaj Jezu, Synu Marii, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostii. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, będzie łaskawy naród swój, który odnowiłeś przez sakrament dający życie wieczne i doprowadź go do chwalebnego zmartwychwstania przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Objawy duszpasterskie Trójcy Niedziela Wielkopная. 29 красника в середу свята Святой Катерины Сиенской, Анны и доктора Костела, одной из опекунок Европы. 1 мая у пятницу вспоминаем святого Юзефа, ровесника. Можем его наилепее пустить подсунуть. 2 мая в субботу вспоминаем святого Афаназия, бискупа и доктора Костела. От пятницы 1 мая
розпочинаються традиційні майорові набоженства, яких захоче, хто не зможе приходити в костелика, молиться літання для Найсвятейшей Анны Марии. У нашей каплице они будут отправляться каждый день после той имши у 19:00. На этом тыдни припадает первая пятница месяца, день молитвы до Найсвятейшего сердца Пана Иисуса. И первая суббота месяца, день молитвы до Найсвятейшей Анны Марии. Так само у наступную неделю, 3 мая, ksiądz Aleksander będzie mieć swoje imieniny. W jego intencji będzie odprawiona i msza święta o 12 godzinie. Pamiętam o jego naszych modlitwach. Сегодня так само odbywają achwiary, zbór achwiarów na боротьбу z chorobą, jakie można skłaść będzie после świętej mszy, który będzie schadzić u skarbonku, która je wyniesie. Дякуємо за відкривання на будову святині, за спів і оправу літургічний, за прибирання каплиці, території навколо її і тих, хто дежурить. Помолимося за тих, хто на цим тижні святкує дні народження, іменини, юбілеї, хто чекає на цих дітей. Помолимося за добродіїв, передавців нашої парафії, так само обнови добродіїв будівництва санктуарія Божої Милосердності і за нас, доручаючи кожного поособку опіці Матці Божої Роженцової. Твоє обороня займемося. Святая Богородица, у наших потребах не погашай молитвы наши, и всякой злой приходы, прибавляй нас завсёды, Анна хвалебная и благословенная, Пламя наша, опекунка наша, содержательница наша, и заступница наша, Сыном Своим нас повердай, Сыну Своему нас заручай, Synu swojemu nas oddaje. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Pomódlmy się za nas, oddajmy nasze sprawy pod opiekę świętego Michała Archanioła, aby pomagał nam zawsze wybierać tylko dobro Pana Boga. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Dobrej niedzieli się przydaje. Zaśpiewajmy ślubca radosny. Uczycieju różnych placzący, żarnie serca wyzwójcie. Wszyscy Chrystus zabierający, weselcie się, radujcie, bo zmartwychwstał samowładnie, jakże powiedział dokładnie. Alleluja.